j'espère que vous allez bien. Et donc voilà, moi ça va. Et donc là, je vais vous présenter tous les slimes que je garde dans ma chambre. Donc c'est parti. Donc on commence par un slime tout liquide que je vais pas montrer parce qu'il est vraiment liquide de chez Liquide. Donc après, j'étais en train de jouer avec ce slime là, donc qui est violet clair. Voilà, donc il colle, mais c'est du slime quoi, pas comme l'autre, il est pas liquide quoi. Ah, il y a toutes les paillettes. Toutes les paillettes, elles étaient au fond. Du coup, bah, il faut toutes les décoller du truc. Oh non, c'est dégueu, ça a séché. Oh non, ça va faire plein de trucs dans mon slime. En plus, il était bien, celui-là, je l'aimais bien. Bon, pas grave, voilà, on s'en fout. J'ai récupéré un petit peu de paillettes. Donc, voilà. Donc là, je viens de diffuser un live qui était totalement nul. Enfin, je vais diffuser un live, quoi. J'ai diffusé un live, quoi. Et personne n'est venu parce que, en fait, j'ai eu un petit problème. Du coup, bah, je pouvais pas le continuer. Du coup, bah, voilà. Donc, en fait, sur le couvercle, en fait, le slime, il est, si vous voulez, comme ça, de cette couleur-là. Très violet clair. Voilà. C'est genre le bruit de la boîte, ça fait. Après, nous partons sur un vert ou un vert. Donc voilà, je vais vous montrer. Qui est vert. Vert comme le vrai slime. Donc j'ai fait avec des colorants lui aussi. Il y en a 1, 2, 3. 3 que j'ai fait avec du colorant. Et un que j'ai acheté en magasin. Enfin non. Qu'une copine m'a donné, voilà. Je sais pas où elle l'avait acheté, mais en tout cas elle me l'a donné comme ça. Je lui ai fait. Moi je fais des vidéos sur YouTube, je l'aurais besoin, tu peux me le prêter, mais bah au final elle me l'a donné, elle a dit ouais j'en ai plein encore chez moi, du coup bah voilà. Je l'ai pris. Voilà. Donc lui il est slime mais il colle encore un petit peu, vous voyez ce que je veux dire. Ah, donc là vous voyez pas trop, je sais pas si c'est chiant parce que je peux pas vous descendre un petit peu plus parce qu'en fait il y a des trucs qui bloquent derrière. Je pourrais le mettre comme ça en calant comme ça. Et voilà. Voilà, j'ai pu vous montrer. Voilà. Je vous ai calé avec un truc là à côté avec ma boîte à crayons. Voilà. Donc ça c'est un slime. En fait il est bien mais il colle un petit peu. En fait avant il collait pas mais en fait comme ça faisait au moins. En fait j'étais partie 2 semaines en vacances. Et du coup bah je les avais pas touchés. Puisque je les avais pas pris. Hein. Je prends pas de slime pour aller en vacances. Ça sert à rien. Donc voilà. Donc désolé si je touche pas trop les slimes de la main droite. Puisque en fait je me suis... Enfin, un ami à moi, sans faire exprès, au théâtre, en fait, parce qu'on fait théâtre à l'école. Et en fait, elle m'a accroché la main dans la porte. Donc j'aimais. Donc oui, vous voyez du bleu parce que je viens de faire un slime que je vais vous présenter aussi. Que je vais tout le temps garder dans ma chambre parce que c'est, je crois que ça va être mon meilleur slime du monde. Après, mon meilleur slime. Voilà. Hop. Donc celui-là est vraiment bien, donc il faut juste le malaxer ou rajouter un tout petit peu de lessive. Donc voilà. Et après on passe à un slime comme ça. Voilà. Slime tour que j'ai pas fait avec des colorants, c'est toujours avec mon gel là. Oui, je vais vous montrer. Voilà. Donc lui je l'ai fait il y a pas trop longtemps, donc il colle pas trop. En fait là, celui-là, ça fait plus de... Ça fait depuis au moins décembre que je l'ai, donc ça fait plus de 4 mois quoi. 4-5 mois, 4-5 mois parce qu'en fait c'est beaucoup de slime accumulés. Si vous voulez. Il y a plusieurs slimes dedans. En fait, c'est pas un slime que j'avais fait tout pile comme ça, tout gros. Non, en fait j'avais fait un slime violet et puis après bah
j'ai refait des slimes gelés, puis j'en avais marre d'utiliser tous mes tupperwares et plus d'avoir de tupperwares, alors je les ai tout mélangés et ça rentrait dans ce tupperware là. Alors voilà. Après j'ai plein d'autres slimes en bas, mais j'avais la flemme de les monter. Voilà. Parce que je suis au 2e étage et donc encore c'est chiant. Voilà, donc là on est sur mon bureau. Donc oui, il y a un puzzle à côté de moi. Donc il faut surtout pas que je mette du slime parce que sinon je me fais niquer. C'est un puzzle puzzle cheval. Voilà. Donc voilà pour ce slime qui est rangé dans une boîte où il y a un truc comme ça dedans. Bah, c'est pas totalement carré tout plat. Il y a un truc au milieu qui fait que ça change tout la boîte. Ça s'appelle la joie d'avoir du colorant sur les doigts, entre les doigts plutôt. Voilà. Oui, j'ai des petits bouts de slime entre les doigts. Là, il vient déjà de refaire des bulles. Et après, j'aurai le dernier slime que je vais vous montrer, qu'il est tout petit. Donc là, on passe à le gros violet que je vous ai parlé. Regardez le nombre de bulles qu'il a fait. Je sais pas si vous verrez, mais voilà. En fait, moi, je vois sur ma caméra. Donc lui, il y a des perles dedans. Voilà. Lui, il est gros. Et lui, il colle pas du tout. Hein. Lui, c'est celui qui colle. C'est mon premier qui a jamais collé, en fait. Oh, il y a un bout de papier. Et lui, quand je fais des bulles, les bulles, elles ne collent pas aux mains, en fait, quand je les touche comme ça. Après, quand je raquette les bulles, ça fait comme ça. Voilà, donc il y a des perles roses et des perles bleues. Donc là, il y a une rose. Une rose, comme ça. Et une bleue. Désolée. Je vous ai fait tomber. En fait, j'ai bougé mon bureau. Et du coup, faire exprès, ça a fait tomber ma caméra. Ah mais non, ça bouge tout le truc. En fait, je crois que j'ai fait bouger tout mon bureau. Attends. Et hop. Voilà. Pourquoi ça a changé? Pourquoi j'ai des bouts de papier dans mon truc? Bon, voilà. Donc là, voilà. C'est tout. Pour ce... Ah oui, du coup, je vais vous montrer une perle bleue. Non, mais il y a des trucs bleus dedans. C'est quoi ça? Je sais pas. Ok. Il y a ça dans mon slime. Je mettrai la poubelle après. Je sais pas si j'ai une perle bleue là. Ah là. Là, il y a une perle bleue. Vous la voyez très violette à la caméra. Ah mais oui, c'est ma mamie qui a encore fait tomber ma tablette. Voilà. C'est tout pour ce slime. Après, nous passons au slime de supermarché. Donc, c'est un Jiggly. Pourquoi il tombe pas? C'est un Jiggly slime. Par contre, ça pue. Donc lui, il est tout simple. C'est juste un Jiggly noir. Voilà. Voilà. Ça pue la merde. Et donc, dernier slime, on va rajouter des perles crunchy. Et je vais chercher l'élément pour faire les crunchy. Merci-toi. Une guirlande de Noël avec des boules. Voilà. Puisque j'ai que ça pour faire. Hop, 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 hop. Voilà. Donc, c'est un petit slime bleu. C'est pour ça que j'ai les mains bleues, puisque je viens de le faire. Et il est bleu. Comme ça. Il est trop beau.
J'adore trop sa couleur. Voilà. Et donc là, on va rajouter des crunchy parce que j'ai envie qu'il soit crunchy. Parce que tellement il est bien que j'ai envie de rajouter des crunchy. C'est le premier où je rajoute des crunchy. Donc, enfin, si j'en avais déjà rajouté avec des crunchy, mais il est parti à la poubelle. Puisque il était nul. Et qu'il voulait plus rester avec moi. En fait, moi, ce que je fais, c'est que je fais ça. Donc, je ramasse plein de boules, en fait. Je fais tomber plein de boules. Voilà. Vous voyez? Et je rajoute tout à mon slime. Après, bah, c'est un slime crunchy. Tu récupères toutes les boules. Donc oui, j'ai fait tomber plein de boules. J'aime ma vie. Faire tomber plein de boules, c'est trop ma vie. Ah, donc là, il y a plus... Il y a des boules, on sent. Hein. En plus, il n'en faut pas beaucoup de trop, parce que comme c'est un petit slime, c'est pour ça que j'ai décidé de faire ce slime-là. Parce qu'il n'est pas trop petit et pas trop gros. On voit, hein, on distingue les perles crunchy. Mais ça fait pas aussi crunchy que les slimes. Comment je vais en rajouter? Par contre, dis pas dans les commentaires. Ah ouais, pourquoi tu fais ça? Tu prends les boules de tes guirlandes. Ça se fait pas. Et il y en a plein, donc on remarque pas quand j'en enlève. Voilà pourquoi je prends ça. Et parce que j'ai pas envie d'acheter des sons. J'ai des trucs chez moi pour en mettre et puis je les utilise pas. Donc là, j'ai fait un rouleau en fait. Normalement, c'est censé faire des proutes. Que des boules. Vous voyez, je sais pas si vous avez vu, moi j'ai pas vu dans mon retour caméra quoi. Ah, ça proute. Ça fait un prout. La meuf elle a 3 ans et demi dans sa tête, sérieux. On peut plutôt les me passer au collège, me passer en maternelle s'il vous plaît. Je crois que c'est mon niveau. Non, je rigole. Ah ouais, faut que je dise ça à ma mère aussi. Ouais. Donc si vous allez dans le collège Jacques Monod à Péranchy, mais si vous voulez faire du néerlandais comme moi, et ben c'est pas la peine de choisir de mettre ça puisqu'ils font pas néerlandais. Donc j'aime ma vie. Là je casse un petit peu, bon c'est normal. Hein. Là je sens dans mes mains qu'il est crunchy quoi. Mais on va en rajouter encore un tout petit peu et après on arrête. Voilà. Hop, hop, hop. En fait, il y a des boules qui sont attachées, du coup, bah, ça fait bizarre. Ah non, j'ai perdu. Ah non, c'est dégueu ça. Non, pas ça dans mon slime. Non, je veux pas ça. Je veux pas les fils rouges. Là, on commence à vraiment sentir qu'il y a des crunchy. Ça fait que je jette à la poubelle avec ça. Hop, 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 hop. Hop. Non. Là, on sent qu'il est crunchy. En plus, il fait bien le bruit de slime. Bon, par contre, il est plus trop étiré. Il est pas trop étirable parce qu'en fait, j'ai rajouté beaucoup trop de lessive et donc forcément. Il est bourré, il est fâché. Donc en commentaire, en description, je vous mets mon Musical.ly ou non. Il est bourré, il est fâché, ton mec n'est pas capable. Donc voilà. Hein.
Il est vraiment super bien. Je vous laisse écouter les bruits. Et donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Et en tout cas, moi, elle m'a plu. Et n'hésite pas à liker, partager, commenter et t'abonner. Surtout, c'est gratuit. Et activer la petite cloche. Voilà, au revoir tout le monde.